iti pagmasusyanan ni Santa Iglesia, ing kapiyasan da ring adong apostol, isan Judas Tadeo at San Simon. Kambe da po din kikatamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po di Chito Maniago and family, Mayor Ruding Gonzales and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison. Kapasalamatan da naman dig magmasusi, King Aldo ng Kebaitan, Rian Charmaine Palisok. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani, Arlie Ong, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Jesusa Henson Guzman, at Aida Ocampo. Para king lananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Imelda, Norma, Natividad, Pellegrina, Jose, Lito, Mila, Pamela, Nunilon, Felicitas, Virginia, Leonila, Fernando, Teresita, at ding maldang kaldwa king purgatorio. King lagyuni pa, puning anak ang puning banal espiritu, enako dayuhan at tao ibat king aliwang bansa, nune may mali na kayo, kayabe na ning pamilya ning Diyos. Ing grasya ning ginutamo Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos, at ing pamakiagom ning banal espiritu, mantabe kekongan. Kaluguran ko kapatad ngayon aldong iti, pagmasusyantala, ding kapiestan ding adwa ka ring alagad ng Kristo, isan Simon at isan Judas Tadeo. Bata mong isadya yung kakatamong sarili, king pamakiramdam king amano ning Diyos at pamagmasusi, kaniting banalay Eucharistia. Si Shantala pangini rin kakatamong kasalanan, banketa, maging karapat dapat tamong magmasusi, kaniting misteryo. Ikang gagawang meto nga pamilya, karing sablang pinili mong Ginu pakalulong. Ikang mamaus, karing anggang alagad, amiepili banketa, ipanaral de ing maya pabalita, Kristo pakalulong. Kristo pakalulong. Ika ing kapilan man tuturo ke kami, banketa, milapit kami king katutuan, Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos alubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamong ansana, king biye alang angga. Amen.
sa banwa, kapayapan karikaw, ngayang kaluguran, Ginong Diyos sariling banwa, Diyos ipangayupaya, sa samban pasalamatan, parangalanda ka, sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Ligaya King Diyos, ing pekamatas sa banwa, kapayapan karing tao, ngayang kaluguran. Ligaya King Diyos, ing pekamatas sa banwa, kapayapan karing tao, ngayang kaluguran. Manalangin tamo. O ipaming mayupaya, biryan mong akilalara ka kapamilatan ning pamanaral ning nuana Apostol Simon at Judas Tadeo. Kapamilatan ding karelang panalangin. Malugod mong sanang ipagkalub king kekang banala kapulungan, ing alang patanat apanyulong, at ing pamirakal ding taong sasalpantaya keka. Itiadwan mi keka, O Diyos, kapamilatan ng ginuming Jesucristong anak mong, ang mabibiyat magari kambemo, king kameto nga ning banal espiritu, manggaman king alang angga. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. E kayo dayuan, o taong ibot king aliwang balen. Nune, kabalen ko ring pinili ning Diyos, at kabilang kayo king pamilyana. Mitalakad kayo naman, baborang pundasyon ding apostol at ding propeta. Ing batong pamuntok, yapin i Kristo Jesus mismo. At king kapamilatana, miugne-ugne ing dake ning edipisyo, at maging templo yang banal. Uli na murin ning kekong pangayagom kaya, ikayuman kambeda ring aliwa, maging metong kontuknangan nin Diyos, king kapamilatan ning Espiritu. Ing amano ning Ginoo, Salamat King Diyos. ing pamalitara kakablas karing sepu ning yato. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Papasyag ning banwang maleparan, ing dangala ning Diyos, pakilala ning sikluban, ing kayang depatan. Ingaldo babalita na, iti kintoto king aldo, ating bengi, pabalo na king benging katukina. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan paman king mabilog ayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahira. Ing pamalitara kakablas king sepo ning yato. Pupurian da ka, O Diyos, kikalalanan da ka anting ginumi.
Ing maligayang grupo rin kaya kang apostol, parang ramda ka. Alleluia, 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 Alleluia. Ingginuman tabi kay kayo. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Lucas. King padaw na ita, minukyat ti Jesus, king metong at talimbundok, ban manalangin, karinya menatiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaos doring kayang alagad, memili ang 12 kareti, at inaos nung apostol, Simon, ape malagywa ng Pedro, at Andres, akapatad na, Santiago at Juan, Felipe at Bartolome, Mateo at Tomas, Santiago anak ng Alfeo, at Simon ausandang patriota, Judas anak ng Santiago, at Judas Iscariote, ing migtaksil. Kinulda si Jesus, king talimundok, kaya bera. Mirasla, king kapatagan, at di sando ka rin, ding dakal ka ring alagad na. At sula naman ka rin, ding dakalataong menibat, king mabilog a Judea, Jerusalem. Menibatan ka rin Tiro at Sidon. Adwang syudad, king bebe, ning dayat malat. Ban makiramdam kaya at Paulo, karing karelang sakit. Di natangla naman kaya, ring liligaligan da ring marok espiritu, at kinayap lang. Ding sablang tao, pilit ding buring atagkil, uling ingupaya, antimowaring danum, mamagus at lulwal kaya, at kinayap langan. Baya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Maya pa, bakpuke kongan. Ngini pong aldong iti pagmasusyan tayong kapiesta ng San Simon at San Judas Tadeo. At kalupa na po ning kakatamo pong pisamban, niya po, sikat ya San Judas Tadeo. Niya po. Bakit po? Uli pong yung patron da ringala ng pag-asa. Niya po. He is the patron of the hopeless. Niya po. San Judas Tadeo. Mumuna, uli na ning kayang lagyu, niya po. Maluwat a panahon, niya po. Mababa ing debusyon kang San Judas Tadeo, uling lupa ni lagyu, Judas migtaksil kang Jesus, niya po. Pero po, siguro, dapat pakapakiramdaman tamo yung sasabyana ning kakatamong munang pamamasa. Itamo po kanu makatalakad tamo, ne po, baboda ding apostol. Anyapin po, siguro lawen tala rening taong nga reni, ne po. At dapat pakikwanan tamo king biye tamo, itang karelang telakaran, anyang ila ing mabye. Bakit po? Kasi po tanda ng tamo, dining tao nga rin, agyang miyayaliwala, agyang ning kayi ila mismo ila mikakasundo. Pero po, metong ing bagi, masala, king bieda, rening 12 nga rin. Pati po'y Judas, nano po, yapin po, ing karelang kapagnasan, ne po, banketa, milapit laking karelang maestro, Jesus. Ne po. Their differences were always set aside because of their deep yearning to be close to Jesus. Ita po yung metong karing masalang akit tamo. Po. Nyapin po, pota pong may papatela, potang migsalita ay Jesus, pakiramdaman din. Kay po, ing makalungkot kaya katamo. Po. Itamo pong Kristyano, itamong Katoliko,
Ning kay po, itamo, eta na balong ilele, ing pamanaliwata mo, o ing eta mo pami kaintindi. Po. Ning kay, ning kekatamong issues, no pangaragul. Po. At ning kay, maging balakid la pa, king kekatamong pamagsilbi, king apong Ginoo. Po. Lawen nyo po. Potang migtampuning metong, hay, nyapin ako na ako sisimba. Nyapin ako na ako mag-serve. Kesyo katal. Po. Makanyan. O bala ako sana yung pagsilbihan mo yung apong Ginoo. Po. Mo dapat, nung talagang taus, yung loob mo kayong pamagsilbi king apong Ginoo. Agyang demonyo ya pa yung lagi ko king harapan mo. Po. Eka, paimbalam kaya. Huli na ning balo mo, ing lalapitan mo, ing apong Ginoo. Pero po ning kay, ito yung problema po. Akakalingwan tamo. Dening apostol areni, tandanan nyo po, niyayaliwang paralan, ing karelang pangamate. Tinang pinakudaking krus, at tina pong nangos kanine, belatan ng mabye, po, at inang tebakan da buntok, miyayaliwa na la po. Pero po ning kay, itamo, lawin tamo. Yan paraking karelang kasalpantayanan. Itamo pong Katoliko, buran mo, ala ng simba. O pustahan ko po, ken Domingo, di taklaring simba. Bakit? Long weekend. Po. Haru, kalingwan ni nga pong Ginoo, uli na ning magbakasyon la. Po. Da kalingwan nung ninuing boto daking Lunis, uling tinanggap na la, uling talagang follower dala, supporter dala. Pero, po, ingkarelang pamanuki kang Kristo, kalingwan da. Po. Anyapin po, ning kay siguro, dapat lawin tamo. Talaga bang makatalakad tamo? King Babo da dening apostola reni. Kadwa po, sa sabyanan ning mumunang pamamasa, ang po papuning kay katamong ebanghelyo. Nga nang makanyan kay katamo, po, ikayo nga nang makanyan, maging templo na kayo ning Diyos. Po. At sa sabyanan kay katamo, Kristo po kanong, may nalangin niya. Yakabud may nalangin. Po, kabukas siyang manalangin. Ingkutang, po, itamo po bilang Kristiyano, lalo na itamo po bilang Katoliko, seryoso tamong manalangin. Po, lawen nyo po, month of October, nga tamo po, bula na ning Santo Rosario. Watsuyo po yung birhen. Ingkutang, pilan la mo ka rin pamilya tamo, ding talagang mega ding rosaryo, ngening bulana ning Oktubre. Po. Ning kay po, ngening panahon tamo, ring rosaryo, no po gagamitan pangadi. Ring rosaryo, kwintas na lamo. Sasabit na la ka ring motor, rampo pa ka ring sakin. Po. Kutang, gagamitan tala pa para manalangin. Talaga pong mga dita mo pa. Balo mo po kanong balo po, tang Katoliko yung meto nga tao. Sabihan mo kaya mga dita mo, siguradong sabihan na, ika na mo. Patsa po pinasa ni Keka, ing pamanga nalangin, buri ng sabihan, Katoliko ya. Po. Anyapin po, siguro dapat lawin tamo. Tandanan tamo nga ng makanyan. Ikayo ing templo na ning Diyos. Po. At, po, itingan,
uli na ning mi pagkalubyake kayo ing espiritu. Sasabihan kupin, itamong Katoliko dapat malakas siya kaya katamo yung banal na espiritu. Bakit? Tamo mo po may binyag. Pasikan taya pa ini, anyang may kumpil tamo. Ingkutang. Papaborin tayang manigobra kay katamo, ing banal espiritu. Kaya ba't po katatalyan niya po? Sabi na po kay katamo, din kay katamo pong ebanghelyo, niya po. Bisa halangan po kadung lumapit kang Kristo, ding tao. Uling upaya anting danum mamagus manibat kaya. At palagi ko, tinok ng mamagus iting upayang iti, ang kakaring apostol. Anyapin po hanggang ini, lalapit tamo kang San Judas Tadeo. Yan po. Uli na ning po tangala ng pag-asa. Yan po. Munta ka kang San Judas. Yan po. The help of the hopeless. Yan po. Huling yan, manibatan kay nga pong ginong. Ingkutang, kay katamo po, mamagus itang upaya ng Kristo. Itang ganaka, apepakan karing danupan, at sumu naman kay katamo. Po. Itang lunos, ame katagkil, kaya anyang ikit doring masakit, itamo mo naman, atin tamo. Po. Ita pong kapag nasan ding tao, po, may pamasalan laking katutuan, itamo mo naman, at syuke katamo ita. Po. Pilana mo po kanyang aldo, magboto tamo. Deningan po kanyang tatagal, papasyag ding lugod da, king balen, karing tao, po. Pero ingkutang, ini po kayang lugod day ni, eya mo king asbok, at suyo kaya talaga king bie. Itamo mo naman po. Ingke katamo kayang panga alagad ng Kristo. Po. At suyo king katamong dapat at ugali. Kalupada ding alagad. O pota at suya mo king asbok. Kalupada ding tatagal. Amen. O Diyos, nung burian mo, aligtas mo kami at ing mabilugayato agyang ikang dili at metong mong pinandit. Dapot lelangan mo kaming malaya, nasa mong makirake kami kingkekang misyon at dangalan miligtas kingketawan. Ngamingining manalangin, Ginoo, mirakayanan kesana, king magligtas mong obra. Para karing pari at reliyoso, makapagtsagala sana king karelang bokasyon, lalong-lalo na busal din dakal temptasyon, at kaya lang siglang espiritual, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang inaus ng Kristo, era sa sasakwil, nune bagkus pakibatanda, kay metong amayumong opo, kay ba't ning matampang pamanyuri, at ding pengarira, magsayala sa ng kayabera, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katangan, parati ta sanang manatiling tapat, karing turo ring apostol, ayatsu karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin taking Ginoo. Ngini adon tamo isarilitang kapagnasan.
Ginoong Jesus, inyang inaos mula rin kang apostol, may natili kang kabukas manalangin. Inya ituro mo kami tuparan ing kaburian ning ipamo. Atularan mi naman sana ing kang alimbawa, kapamilatana ning pamamintumi karing kang apostol at karing karelang kayalili. Ikang mabibiye at magari, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kayo kapatad, paning kakatamong daon matanggap yara paning Diyos, panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, balang banwa, gaganakan mi ing ligaya ring kekang nuan na apostol, Simon at Judas, tanggapan mo reting ke kaming ayin, asidyamu at isadyamo kesanang magmasusi, kareting banal mong misteryo. Itiyadwan mi kapamilatana mo ring Kristong ginumi. Ing ginuman tabeya ke kayo, yat nayo ring pusuyo, pasalamatan tayong ginung kekatamong Diyos. Tunepin karapat dapat tampong matulid, sukat tampong makakabos, ing pasalamatan da ka, king sablang pinandit at numan ka rin o ginuban na pa, alang anggang Diyos sa lubos mayupaya. Ikay nga alang anggang pastul akapilan man, painggulot king kawan mo, nun bagkus parati meng ingatan ampong ipagluwalo, kapamilatan da ring nuwan na apostol mo. Ban kanita, mi pabanalan niya karing talapanibala at ildumo kaya, ban misundu ing obra mo, antimong pastol na. Uli na nita, kambe da ring anghel ampong arkanghel, at kagum da ring sablang upaya ning banwa, darlit ming ligaya mo, walang tuknang ngaming ening pupuri.
Ikapining banaloy pa iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay pagparalampumi, pabanalan mo sana natingayin king ambuning espiritu mo, ban para kaya kami magawa no mang katawan ng pongdaya ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang bengin mi panganyayaya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena kim pamaylasang pong kamatayan na, kinuaning tinape, pepasalamata na kampong pinuri, piraso ring tinape, dinuang niti ka rin kayong disipulo at ngana, kuwanan yeti, ikongan at mangan kayo kaniti, uling iting katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kaya ba't nga punan kinuaning kalis. Pasibayo pe pasalamata na kampong pinuri. Dinwang ning kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Kuanan yiti, ikongan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang pong alanganggang tipan. Mibubu para kay kayong pong para karing sablang tao. Banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan yiti. King pamigaga na kayo kanako. Maulay misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Metea, y Cristo Sinumia, y Cristo datangya, Inyangin igaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayan ng pupampamanyubli ng bebye, darahon mi akya kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain min pasalamatan kaya kay pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ampong sumuyo keka. Ikami nga sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banal espiritu. Kanakan me o igpaing banal mong kapulungan na makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod, kambe ng Francisco apapami, Florentino a obispo mi, Pasiano kay kang obispo emerito, ampo pa rin sablang pari ampong diakono, ating sablang susuyo, king banal mong kapulungan. Ganakan mula naman ning kapatad ming metudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebye, ating sablang meango na bye, king kekang pakalulu, tanggapan mo ngan sana king masala mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit kimbye alang angga. Ban kaya benang Nuana Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na. Kambera ring man mong apostol, lalong-lalo na San Simon at San Judas Tadeo. Kambe ng Santa Monica, San Fernando at ding sablang banal, amibyebye kalugod-lugod keka kekabaning panahon, apuryan ng pong apaligayan da kasana, kapamilatan ng Jesukristong anak mo. King kapamilatana, kambe ng pong kaya, kagum ning banal espiritu, sablang parangal ang pong ligaya keka, o ipanglubos mayupaya, manggaman king alang angga. Mitmong kapanaligan ng pong lugod manalangin tamo king ipa, karingamanong tintiro ng Jesus kay katamo.
salake kami, agae buke pai sa uking tukso, ane ikamusking maro. Ikabos mo kami kisablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan kim panahon mi. Ban king kasopaning pakalulu mo mitimawa kaming parati, king pamanali paning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan kisablang kaligaligan. Kabang pagsadyan ming nuwa nakapanayan, ampong panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Uling kepaing kayan ating kayupayan, ating ligaya banggaman kinalalaman. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, kapayapan lalakwan ko ke kayo, in kapayapan ko babye ko ke kayo. Hemo sa babalikdan ni ke kaming kasalanan, nunay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal mong kapulungan. Pamayapan mo yung pompisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Payapaning ginumantabe sa kapilan man ke kayo. Bakit tampong ining mikakan metong tamo king kapayapan ng Kristo? Cordero ni Diyos, aming lalako, king kasalanan ninyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, aming lalako, king kasalanan ninyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, aming lalako, king kasalanan ninyato. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Nyo ken Jesus ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yato, noon laring mayaws king apuna ning Kordero. Ginoo ay mata. Kaya ka dapat ikasmi nga man mo kumanap na.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod king Espiritu mong menalangin kami, ing sakramentong tinggap mingeni, papanatilya na kesanang malugod mong alagad, at alangpatanat king pamiparangal king kamatayan ng San Simon at San Judas Tadeo. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Reta po kanong ating birthday ngayon aldong iti, muntala po king harap para king bendisyon. Deta po ngatid mo naman pong anibersaryo, muntana na rin po king harap. Anniversaries and birthdays. Inginuman tabeya kay kayong. O Diyos, ay pami balikdan mo ring anak mong pasalamat keka para king regalo ning biye at makanta mo naman para king regalo ning lugod at pami at tasan puso. Manano na sanang pasignangan mula king pami kakatawan, king karelang pami biyebye kristyano at dinan mo sana king grasya ning kekang kaligtasan. Itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. At bendisyonan ako nganing lubos mayupayang Diyos, singipa, poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Umeta mo king kapayapaan ng Kristo, tutubod na katamo. Salamat, King Diyos.